Kwv tij, xav tsis thoob rau Vajtswv txoj kev hlub li. Xyov nej xav li cas tab sis kuv li mas, kuv xav txhua txhua theem qhov kuv lub neej es yus pheej tso tsis tau Vajtswv tseg no mas yog yus xav txhua txhua theem yus lub neej ua thaum yus pib ua yus lub neej los mus es Vajtswv pab yus ua ntu zus los mus, ib theem dhau ib theem, ib theem dhau ib theem los mus. Qhov ntawd yog qhov yus xav txog qhov nws los tuag saum tus ntoo khaub lig, tab sis tsis muaj neeg hlub. Tab sis lub ntiaj teb ua yeeb ncuab rau nws, lawv nrhiav kev tsim txom nws thiaj muab nws tua. Tab sis peb cov los paub nws mas, peb paub tias nws yog tus hlub peb heev. Qhov nws los tuag li ntawd yog nws muab nws txoj sia los rau peb, nws muab nws txoj kev hlub los rau peb, nws muab nws txoj kev cawm dim rau peb. Ces yog li ntawd no mas yog yus xav txog txoj kev ua rau yus ncaim tsis tau ntawm nws mus. Ib tug yog hais tias nws hlub yus lawm mas yus yeej ncaim tsis tau ntawm nws, yus khiav tsis tau ntawm nws li. Yog qhov yus khiav tau ces yog qhov hais tias tej zaum yus tsis hlub nws los nws tsis hlub yus xwb. Peb tus Vajtswv yog tus hlub peb heev. Ua tsaug rau Vajtswv. Es kuv sorry qhov kuv ncaim nej mus tau ob lub as thiv, kuv nco nej kawg li. Xwb Tshaj Moo, kuv muab tham me ntsis qhov no qhia rau peb hais tias Xwb Tshaj Moo wb mus rau Denver, Colorado, ces muaj ib co ntseeg lawv hu tuaj rau wb, ces yog li ntawd ces lawv yuav los rau hauv peb AG uas Assembly. Lawv muaj li rau family, muaj li 30 tawm leej. Ces wb thiaj li mus rau nrad, ces wb mus nrog hauv district Meskas tham thiab, wb mus nrog lawv cov uas los ntawd tham thiab, ces Saturday night wb teem rau lawv, wb mus nrog lawv sib tham. Ces sib tham hmo ntawd tas, thaum Sunday sawv ntxov wb los ua service coj lawv thov Vajtswv thiab qhia Vajtswv txoj lus rau lawv. Lawv kuj feel sorry kawg nkaus li qhov lawv nyob zoo li ntsuag no kawg, tsis tau muaj xib fwb. Ces tom qab ntawd tas peb ho xaiv tsa cov thawj coj tag, ces hnub Monday ces wb mus ntsib tim district, coj tus kev txwj laug uas yog nws los ua xib fwb ntawd mus ntsib Meskas thiab peb mus nrog Meskas tham, ces tsaus ntuj wb los tsev lawm. Ces lub as thiv tas no ces wb ho mus rau Green Bay, Appleton, yog xib fwb Txawj Vam Meej lawv yuav tau, lawv muaj li cuaj family, tab sis lawv yuav tau ib lub church loj zog peb lub no. Ces cov Meskas ntawd mas yog Lutheran ib yam tab sis lawv laus laus ces lawv thev khiav tsis tau lub church lawm. Cuaj family xwb lawv tsawg kawg nkaus li, tab sis lawv siv zog ua Vajtswv tes hauj lwm kawg li. Lawv xam maj yuav tau lub church yog 200 phav, ces Meskas tuam tag nrho everything, lawv tej khoom vaj khoom tsev, txhua tsav txhua yam, me rooj me tog, lauj kaub tais diav, lawv tej pam ub no, txhua tsav txhua yam nyob tag nrho lawv tsis nqa ib yam li. Cov khoom ntawd yuav ntshe yog raug nyiaj li plaub tsib caug phav thiab. Ces mus lub church muag 200 phav ces xib fwb Txawj Vam Meej lawv muaj cuaj family xwb tab sis lawv daus 50 phav. Lawv kuj ua fundraising, lawv mus nrhiav nyiaj txiag, lawv mus ua kab yob muag ces lawv kuj tau nyiaj coj los yuav lawv lub church. Lawv kuj txaus siab kawg nkaus li, peb mus saib lawv mas lawv kuj txaus siab kawg nkaus li. Ces xib fwb Tshaj Moo, lawv hu kom xib fwb Tshaj Moo wb mus, ces xib fwb Tshaj Moo ua tus qhia Vaj Lug Kub thaum sawv ntxov thiab muab lawv pawg ntseeg muab lub church fij rau Vajtswv. Ces ho kom kuv los qhia Vaj Lug Kub ib session rau thaum tsaus ntuj rau peb kev pe hawm Vajtswv rau yav tsaus ntuj ntawd thiab. Ua peb hawm Vajtswv txog 9 moo, ces lig lig ces peb thiaj li pw lawm. Tau ob lub as thiv no kuv thiaj ncaim nej mus lawm, mas yog cov dej num zoo li no na. Mas ua thank you qhov ntawd yog ua tsaug rau Vajtswv, yog Vajtswv cov hauj lwm, tab sis kuv kuj ua tsaug rau nej cov nyob. Tab txawm yog xib fwb tsis nyob los nej siv zog ua Vajtswv tej dej num. Lub church nws yeej tseem khiav nws mus li qub, tej dej num tsis nres tsis so. Tej yam kuv twb tsis tau xav txog, twb tsis tau qhia nej los nej twb ua tag. Es zoo kawg nkaus li qhov uas nej mob siab Vajtswv tes hauj lwm. Nco ntsoov hais tias peb los ua ib zaug neeg rau lub ntiaj teb ntawm no, peb yuav dhau lub ntiaj teb ntawm no mus. Qhov peb tseem ceeb yog qhov niaj hnub no peb ua Vajtswv tes hauj lwm xwb. Yog thaum peb tsis ua Vajtswv thiab dej num ces peb tsis tsim txiaj thiab peb tsis muaj tus nuj nqis dab tsi lawm, peb tus kheej no tsis muaj nuj nqis dab tsi li. Es qhov muaj nuj nqis yog qhov peb ua lub neej rau ntawm Vajtswv es peb los ua Vajtswv tej hauj lwm, sib hlub sib pab thiab sib txhawb. Yog li no qhov no yog ib qho tseem ceeb es thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej cov uas nyob es kuv txawm tsis nyob lawm los nej siv siv zog ua Vajtswv thiab dej num kawg nkaus li. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb cov thawj coj, cov niam tsev txiv tsev, tej tub ntxhais hluas, txhua txhua tus tib si ne, thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej. Hnub no peb yuav los kawm Vajtswv txoj lus me ntsis, peb yuav los sib cog kawm Vajtswv txoj lus me ntsis. Kuv ncaim nej mus tau ob lub as thiv lawm. Nco ntsoov hais tias txoj kev ntseeg Vajtswv tsis yog xib fwb nyob Kuv mam siv no. Los, ok, ok, good, good, thank you, thank you. Nco ntsoov hais tias peb txoj kev ntseeg Vajtswv tsis yog muaj xib fwb xwb peb thiaj ntseeg Vajtswv. Yog thaum muaj xib fwb xwb peb thiaj ntseeg Vajtswv no ces txhais tias peb ntseeg xib fwb xwb peb tsis ntseeg Vajtswv no na. Ok, muaj ntau zaus peb tsis to taub txog txoj kev ntseeg Vajtswv. Muaj tej zaum mas yuav yog muaj ib co music hu nkauj zoo zoo tim no mas peb mam ntseeg Vajtswv. Yog thaum tsis muaj music lawm no ces peb tsis paub ntseeg Vajtswv lawm. Ces txhais tias tej zaum peb ntseeg rau cov suab hu nkauj xwb, peb tsis yog ntseeg tus Vajtswv tiag thiab. Nws zoo li ntawd. Tej zaum mas yuav yog muaj ib co thawj coj siv siv zog, ces nej thiaj ntseeg Vajtswv. Thaum tsis muaj cov thawj coj lawm no ces tej npaj nej tsis ntseeg Vajtswv lawm. Ces tej zaum peb yuav cia siab peb muab peb lub zog tso rau cov thawj coj thiab. Tab sis nco ntsoov hais tias Tswv Yexus hais li cas nyob hauv Henplais tshooj 1 nqe 12 nqe 2 mus nws hais tias peb saib ntsoov Yexus Khetos tus uas los tuag saum tus ntoo khaub lig kom peb txoj kev ntseeg tiav no na. Yog peb txoj kev ntseeg mas txawm yog ob leeg peb leeg los nws yeej yuav ntseeg nws mus. Nws zoo li ntawd. Txawm yog tsis muaj xib fwb lawm los peb yeej yuav ntseeg peb mus. Txawm yog hais tias luag nqa ntaj nqa riam tuaj lawm los peb yeej tseem yuav ntseeg peb mus. Nws yog li ntawd na. Txawm yog hais tias tej hnub es lawv twb tsis khoom tuaj coj peb hu nkauj lawm los peb yeej tseem tuaj tshawj, peb yeej tseem yuav ntseeg peb mus. Peb txoj kev ntseeg Vajtswv mas tsis yog peb saib rau lub ntiaj teb, tiam sis tag nrho cov peb hais ntawm no cov ntawd yog cov coj los txhawb peb xwb. Tiam sis peb txoj kev ntseeg peb tus Vajtswv mas txawm tab yog hais tias tsis muaj tej ntawd los peb yeej tseem yuav ntseeg peb thiab peb yeej tseem ua peb mus. Nws yog zoo li ntawd na. Kuv xav kom peb txoj kev ntseeg mus txog qhov uas tsis muaj xib fwb los qhia lawm, tab sis peb tseem tuaj puv nkaus tshawj. Es peb tuaj hawm Vajtswv txaus siab txaus ntsws tag ces peb cia li tso nyiaj rau lub tais tas ces peb mam mus tsev xwb los qhov ntawd twb yog ib qho kev peb tuaj worship tuaj hawm Vajtswv lawm tib si thiab. Txog thaum peb txog thaum qhov hais tias peb tsis nqa lub tais los mus lwm nej li lawm na, tab sis peb muab lub tais tso tim no xwb es nej tsawg tus tuaj nej yeej txawj nqa nej nyiaj coj los tso rau Vajtswv lawm ces thaum ntawd nej ntseeg Vajtswv lawm xib fwb tsis qhia lawm thiab. Qhov xib fwb tseem qhia peb no mas zoo li peb tsis tau loj hlob txaus thiab no na. Mas thiaj tseem muaj ib tug pheej los qhia nej. Tab sis thaum peb txoj kev ntseeg loj hlob lawm mas tsis muaj ib tug los qhia lawm los peb yeej txawj ntseeg peb Vajtswv li lawm. Cov ntaus music tim no hu nkauj xwb ces peb tuaj ces cov suab nkauj ntawd los twb yog kev hawm Vajtswv ces peb tuaj qhuas Vajtswv li lawm thaum yog peb mus tshawj txaus es peb txoj kev ntseeg loj hlob na. Tab sis tam sim no mas tseem muaj ib tug qhia. Tom ntej no xyov puas muaj ib tug qhia, Vaj Lug Kub tau qhia hais tias tib neeg yuav nrhiav hnub tuaj mus ti nkaus hnub poob mas tib neeg yuav nrhiav yuav tshaib nqhis kawg nkaus li, tab sis yog lawv tshaib nqhis Vajtswv txoj lus, tsis yog tshaib plab zaub mov tab sis yog tshaib plab Vajtswv txoj lus. Es thaum peb tseem ua neej nyob li no ces tseem ceeb kawg nkaus rau peb txhua tug uas mob siab ua peb lub neej, mob siab ua peb lub neej. Es peb los ua neeg ib zaug ntiaj teb no xwb mas ib vuag xwb yuav dhau mus. Mas thaum peb tseem muaj txoj sia nyob li no mas tseem ceeb kawg nkaus rau peb li. Es peb yuav ua peb lub neej ntawm sab nqaij tawv li cas los yeej meem rau siab ntso ua. Peb yuav ua peb lub neej ntawm txoj kev ntseeg li cas los yeej meem rau siab ntso ua, txhob pub xiam sij hawm. Rau qhov Vaj Lug Kub qhia tias peb yuav tsum ua li tus neeg uas muaj tswv yim no na, ua li tus neeg ntse no na. Es txhob pub peb lub sij hawm xiam tseg. Vaj Lug Kub nws qhia li ntawd. Es peb ua li tus neeg muaj tswv yim. Tus neeg muaj tswv yim mas nws yeej ua neej nws muaj in order. Nws paub hais tias yam twg tas yam twg thiab yam twg thiab yam twg, nws ua yam uas nws paub hais tias qhov twg muaj nuj nqis, qhov twg yog qhov zoo, ces nws paub qhov zoo mus. Yog li ntawd lub sij hawm thaum peb tseem ua neej nyob li no, rau siab ntso ua peb lub neej, ntawm peb lub neej sab nqaij daim tawv los mus txuas rau peb lub neej ntawm txoj kev ntseeg. Peb los ua neej ib vuag rau lub ntiaj teb xwb, peb yuav dhau mus yog peb ua tsis tau lub neej zoo. Twb yog vim peb tsis txawj ua lub neej zoo yav tag los es Vajtswv thiaj los qhia rau peb kom peb, nws thiaj los ua qhov kaj rau peb es kom peb paub ua peb lub neej zoo, es kom peb zoo li tus neeg pom kev es peb paub ua peb lub neej zoo. Tom qab xaus peb sab nqaij daim tawv lawm los kom peb zoo li tus neeg pom kev es peb muaj txoj hau kev mus es peb mus cuag kom tau tus Vajtswv uas tsim ntuj tsim teb thiab tsim peb los ua neej nyob. Es yog li ntawd mas peb txoj kev ua neej nyob no tseem ceeb kawg nkaus rau peb kwv tij. Txhob muab peb lub sij hawm xiam pov tseg, tab sis yeej meem taab xab tib thiab rau siab ntso ua peb lub neej. Peb yuav los kawm Vajtswv txoj lus me ntsis. Vajtswv txoj lus hnub no nej nco ntsoov hais tias lub ntiaj teb tam sim no mas nws txawv txav heev, nej yeej pom qhov ntawd yom. Lub ntiaj teb tam sim no mas nws ua yoj ua yees, nws qeeg pes nkaws rau txhua tej teeb meem tshwm thoob lub ntiaj teb no. Vajtswv txoj lus tau qhia li cas lawm ces nws pheej tshwm sim tshwm sim tshwm sim raws li, happen raws li Vajtswv txoj lus ntawd los mus lawm. Yog li no nej pom lub ntiaj teb tam sim no luag niaj hnub qhauj yuav ua tsov ua rog. Lub ntiaj teb tej huab cua tam sim no los nws hloov txawv tag nrho. Kev noj kev haus kev tshaib kev nqis txhua tsav txhua yam los nws hloov txawv lawm zuj zus. Ces yog li ntawd mas yeej tsim nyog ua xwb pov lauj hais tsim nyog peb cov uas los ntseeg Vajtswv mas yuav tsum sib tw khiav tiag tiag lawm tom ntej, peb thiaj yuav khiav yeej. Yog peb tsis khiav tiag tiag ces yuav tsis yeej. Nco ntsoov lub ntiaj teb no zoo li yog ib lub teb chaws uas nws muaj tsov muaj rog es tau khiav lawm ces yuav khiav tiag tiag es txhob tig siab qab lawm. Cov tig siab qab ces cov pheej tig siab qab ces cov ntawd ces thaum kawg yuav raug yeeb ncuab ntes tau yus. Yog li ntawd mas tau khiav lawm ces rau siab ntso khiav kom mus txog chaw es txhob tig siab qab. Es lub ntiaj teb tam sim no txhua tsav txhua yam no twb qhia, twb yog sign, twb qhia rau peb lawm hais tias twb ze zuj zus rau hnub uas tus Tswv yuav los lawm. Es tej kev txom nyem kev tshaib kev nqhis, tej huab cua, tej av qeeg, kev sib ntaus sib tua, kev ua phem ua qias ib puas tsav yam nws huam loj thiab tshwm sim zuj zus lawm. Yog li ntawd mas tej no twb ua sign rau peb lawm, es twb qhia rau peb lawm, es npaj peb lub neej kom txhij, mob siab rau txoj kev ntseeg, mob siab rau txoj kev ua Vajtswv tes dej num, thiab yus los ua neej ib vuag xwb twb yuav dhau mus thiab, tsam yus ua tsis tau tiav es tus Tswv twb los lawm. Xyov nej zoo li cas tab sis kuv li mas kuv saib lub sij hawm mas dhia ceev tiag tiag li. Kuv kov tsis yeej li. Koj ua yav xwb yav twb los txog, ua yav xwb yav twb los txog, ua yav yav twb los txog mas zoo li yus kov tsis yeej li, yus khiav tsis yeej li na. Tos nco xwb twb txog ntua koj sij hawm mus, twb txog koj sij hawm mus hauj lwm. Tej tib neeg mas sib tw ceev li ceev ceev li ceev ceev li ceev, lawv twb tsis paub hais tias yuav muaj accident tom kev li. Tab sis lawv mus kom thaj lawv qhov hauj lwm xwb, ceev li ceev ceev li ceev, tej npaj tej tus tos nco txog ntua tom kev accident tib ntsais muag xwb nws cia li pawv ncaim lub ntiaj teb los kuj muaj. Yog li no mas lub ntiaj teb no mas nws ceev npaum li ntawd li, es peb khiav raws lub xuab moos xwb mas peb khiav ceev kawg nkaus li. Yog li ntawd thaum peb tseem ua neej nyob no rau siab ntso ua peb lub neej, es txhob muab sij hawm laug laug ua si, yuav ua lub neej tiag los rau siab ntso ua. Ho yuav ua neej ntseeg rau ntawm Vajtswv los rau siab ntso ua, txhob nres txhob so li na. Peb kawm Vajtswv txoj lus hnub no yog yam uas nws hais tias yog yam yog kev hlub no na. Kev los ua neej nyob rau lub ntiaj teb no mas Tswv Yexus nws los, peb saib rau ntawm Tswv Yexus na. Lub hom phiaj qhov Tswv Yexus los ntoo khaub lig mas yog vim rau qhov Vajtswv hlub peb tib neeg nkaus nkaus xwb os. Nws tsis yog hlub lub ntiaj teb. Vaj Lug Kub hais tias twb yog vim nws hlub tib neeg ntiaj teb no na. Tab sis mas nco ntsoov Vajtswv tsis yog hlub lub ntiaj teb tab sis yog hlub peb, rau qhov Vajtswv tsim peb muaj tus yam ntxwv zoo li Vajtswv. Yog li ntawd lub hom phiaj qhov Tswv Yexus los mas yog vim hlub peb nkaus nkaus xwb no na. Ok, yog vim hlub peb nkaus xwb. Ces yog ntawd hnub no peb thiaj tau kawm me ntsis txog kev hlub. Es kev hlub yog yam uas tseem ceeb tshaj plaws uas kev los ua neej nyob rau lub ntiaj teb uas peb tshwm sim rau tiam tam sim no. Kev hlub yog qhov tseem ceeb tshaj plaws. Kev hlub yog qhov tseem ceeb thiab yog yam uas loj tshaj plaws, thiab yog yam uas Vajtswv xav kom koj muaj thiab kuv muaj, peb kawm tau ntawm Vajtswv los ua peb lub neej. Nws yog li ntawd. Yog ntawd lub neej uas tsis muaj kev hlub yog lub neej uas tsis muaj nuj nqis. Yog peb tshwm sim los ua neej nyob rau lub ntiaj teb no, yog tus neeg uas nws tsis muaj kev hlub ces txhais tias, yog tsis muaj kev hlub ces tsis muaj nuj nqis dab tsi, thiab tsis muaj kev hlub ces zoo li tus neeg dig muag uas nws lub qhov muag tseem plooj plooj es nws pom tsis tau tseeb no na. Zoo lub qhov muag tseem plooj plooj es nws pom tsis tau tseeb. Yog ntawd kev hlub yog qhov uas nws qhib tau peb lub qhov muag, es Vajtswv yog tus uas qhib peb lub qhov muag es kom peb paub ua neej, es peb pom hais tias peb txoj kev los ua neej nyob no tseem ceeb npaum li cas, txoj sia tib neeg no tseem ceeb npaum li cas no. Txoj sia los ua tib neeg tseem ceeb npaum li cas. Thaum kuv los ntseeg Vajtswv es Vajtswv qhia txog txoj sia rau kuv na, es thaum kuv mus tua nas Vajtswv qhia txog txoj sia hais tias txoj sia nws tseem ceeb tshaj dua li 100 tsev yam no na. Ces yog li ntawd mas kuv thiaj pom hais tias txoj sia tib neeg no mas nws tseem ceeb heev li. Zaum ib kuv thiaj koom cov niam tsev, kuv thiaj hais rau peb cov niam tsev hais tias, peb yug tau ib co me nyuam los na, mas peb cov me nyuam ntawd nws tseem ceeb kawg nkaus rau peb li, thiab tseem ceeb kawg nkaus rau Vajtswv li. Ces yog peb cov ua niam ua txiv na, yog peb tsis coj peb cov me nyuam tuaj es kom lawv paub Vajtswv no ces zoo dua peb txhob yug cov me nyuam ntawd los rau hauv ntiaj teb no. Lawv lub neej hauv ntiaj teb no los lawv raug kev txom nyem, thaum tag sim neej los lawv raug kev txom nyem, mas zoo dua peb txhob yug lawv tshwm sim los ua neej nyob. Yog hais tias peb yug tau me nyuam es peb tsis coj peb cov me nyuam mus kom peb cov me nyuam paub Vajtswv. Yog li peb tib neeg tshwm sim los ua neej nyob rau ntiaj teb no ces txoj sia qhov tseem ceeb tshaj plaws, yog txoj sia tseem ceeb no peb yuav ua li cas peb yuav tau build qhov kev hlub ntawd kom loj li loj tau, es peb thiaj li mus cawm tau tib neeg. Rau qhov txoj kev hlub uas los ntawm Vajtswv los uas Vajtswv coj los pub rau peb tib neeg yog qhov ntawd yog los cawm kom tau peb txoj sia xwb. Yog ntawd nws thiaj pub txoj kev hlub no los rau peb sawv daws no kom peb los build txoj kev hlub no, peb thiaj li yuav mus cawm tau tib neeg es kom tib neeg dim los tau txoj sia uas yog qhov lub hom phiaj uas Vajtswv hais tseg ntawd xwb. Ces yog li no mas txoj kev hlub yog lub qhov rooj ntawm txoj kev ua neej. Yog tsis muaj txoj kev hlub ces yog lub qhov rooj ntawd nws muab kaw lawm. Es txoj kev hlub yog lub qhov rooj uas qhib. Niaj hnub nim no peb yog church, peb lub qhov rooj thiaj yuav tsum tau qhib welcome everyone, txom nyem, tus muaj tus pluag, tus txom nyem thiab tus tau zoo. Tus txawm yog tus twb yuav tuag es nkag los los peb yuav tsum tau welcome vim rau qhov peb yog church, ces peb lub qhov rooj tsis muaj kaw tab sis peb muaj qhib. Txawm tab yog cov tib neeg twb tuag lawm tsis muaj neeg ua phib thi tha los luag thov txog peb tseem yuav tau mus pab qees thiab, nws yog zoo li ntawd na. Kuv qhia rau peb hais tias peb yog church mas peb yog Vajtswv, yog li no mas lub qhov rooj ntawm txoj kev ua neej nyob rau ntawm Vajtswv, txoj kev hlub ntawd yog lub qhov rooj uas yuav tsum qhib rau hauv koj lub siab thiab kuv lub siab, kom peb muaj lub qhov rooj ntawd qhib nyob rau hauv peb tus kheej. Nyob rau hauv Kalatias tshooj 5 nqe 14 nws hais li no hais tias, Vajtswv txoj kev cai txhua nqi puav leej muab los sau zog ua ib nqi hais li no hais tias, yus yuav tsum hlub kwv tij zej zog ib yam li yus hlub yus lub cev. Vajtswv txoj lus ntawm no nws hais tias, tag nrho Vajtswv txoj kev cai ntawm no muab coj los sau zog ua ib ke, lawv muab conclusion, lawv muab coj los xaus kiag ua ke, es coj los muab lo ua ke kiag es hais tias lub ntsiab kiag yog los xaus hais tias, yog yuav tsum ib leeg yuav tsum hlub ib leeg ib yam li thiab yuav tsum tau hlub tej kwv tij zej zog ib yam li yus hlub yus lub cev. Hais li ntawd, no yog Vajtswv txoj lus hais li ntawd. Nyob rau hauv Kalatas tshooj 6 nqe 10 nws hais li no hais tias, Paulus hais ntxiv hais li no hais tias, txhua lub sij hawm uas nej pab tau lwm tus nej yuav tsum pab, tab sis yuav tsum pab cov ntseeg heev dua. Nws hais li ntawd thiab. Yog vim li cas nws hais li ntawd? Rau qhov yog vim Vajtswv hais tias xav kom cov ntseeg lawv yog cov xub tau txoj kev hlub ua ntej. Twb yog li no mas nws thiaj xav kom cov ntseeg yuav tsum hlub cov ntseeg ua ntej kom lawv thiaj li ua tau lub teeb ci es kom lawv thiaj li grow es lawv thiaj li qhov kev hlub ntawd thiaj li tshwm tau cov ntseeg es thiaj mus hlub tau rau cov sab nraud. Mas nws xav kom cov ntseeg lawv xub yog cov uas tau qhov kev hlub ntawd ua ntej, es kom lawv xub pab tau lawv lawm ces lawv mam out ces lawv mam mus pab rau cov sab nraud, mam mus cawm cov sab nraud. Mas thiaj xav kom cov ntseeg yog cov uas lawv xub qhov lawv kawm tau nyob rau hauv lawv lub neej uas lawv los ua lub neej rau ntawm Vajtswv, yam uas lawv muaj thiab lawv kawm tau ntawd kom yog qhov kev hlub uas yog Tswv Yexus los tuag saum tus ntoo khaub lig. Nco ntsoov peb pawg ntseeg lub hom phiaj ces tsuas yog tam sim no peb qhia txog Vajtswv txoj kev cawm dim ua Vajtswv txoj kev hlub. Tiam sis peb yuav tau build peb kom peb muaj txoj kev sib hlub hauv peb pawg ntseeg es kom peb ua tau lub teeb ci tiag tiag es peb thiaj yuav mus pab tau rau lwm leej lwm tus cov sab nraud. Kuv mus pom li hais tias xwb Txawj Vam lawv muaj li cuaj family tab lawv siv zog kawg nkaus li. Lawv volunteer los mus ua kab yob es lawv coj mus muag, es lawv tau cov nyiaj ntawd los daus lawv lub tuam tsev, lawv tsawg tsawg os. Mus saib lawv mas yeej tsis tsim nyog lawv yuav tau, tiam sis mas lawv yeej siv zog heev Vajtswv thiaj pab lawv, lawv los yuav tau tej lub tuam tsev li ntawd. Qhov ntawd kuj yog ib qho uas yog ib yam me me uas ua rau lawv ua qhia tau rau lwm tus hais tias lawv yeej sib hlub thiab lawv yeej sib pab kawg lawv thiaj li yuav tau ib lub tuam tsev loj npaum li ntawd thiab tseem loj zog peb lub no thiab. Ces los ntawm lawv txoj kev thov Vajtswv thiab txoj kev sib hlub thiab txoj kev sib pab es lawv thiaj li, lawv mloog Vajtswv lus es lawv thiaj li los yuav tau ib lub tuam tsev li ntawd. Qhov ntawd yog ib yam uas qhia tau rau cov tib neeg uas tsis ntseeg tias cas lawv tsawg npaum li ntawd lawv xam maj yuav tau ib lub tuam tsev li ntawd. Qhov ntawd yog ib yam me me qhia li ntawd. Yog li no mas txoj kev uas Vajtswv pub rau peb cov uas peb los cuag Vajtswv lawm yog txoj kev uas kom peb xav, kom peb muaj txoj kev hlub ua ntawd. Nws thiaj hais tias, Paulus thiaj hais li no hais tias txhua lub sij hawm uas peb pab tau cov ntseeg peb yuav tsum tau pab. Nco ntsoov hais tias peb cov ntseeg cov muaj muaj mob na, muaj ib co muaj muaj mob, muaj ntau zaus tshaj tawm los peb thaum peb hnov los peb yuav tau nrhiav lub sij hawm mus saib xyuas thiab txhawb lawv thiab. Txhob cia xib fwb xwb ces luag tias cas pom xib fwb mus xwb, ces cas cov tsis muaj cov kev txwj laug, cov niam tsev txiv tsev tsis muaj tshwm tuaj. Nco ntsoov, thaum koj mob kuv mob, tus ntawd nws raug kev txom nyem, nws nyob lub neej tsaus ntuj nti, peb tau hlub thiab pab tej tus zoo li ntawd txhawb lawv. Kuv saib cov neeg txom nyem mas kuv loj kuv muag. Cov lawv pab tau lawv lawm ces kuv tias ok, rau qhov lawv twb pab tau lawv lawm. Tiam sis kuv saib cov uas lawv txom txom cov me nyuam ntsuag thiab nyuag mas los kua muag kawg, vim rau qhov lawv tsis tau paub ua lawv lub neej. Es peb los ua neej nyob rau ntawm Vajtswv, es peb yuav tau build peb txoj kev hlub kom loj. Peb txhob muab peb tej dej num saib hlob hlob, tab sis peb saib txoj kev hlub uas peb yuav pab Vajtswv haiv neeg, pab Vajtswv tej me tub me nyuag, qhov ntawd yog ib qho loj rau peb lub neej. Nyob rau hauv 1 Yauhas tshooj 13 nqe 35 nws hais li no hais tias, Yexus thiaj hais li no hais tias, yog nej ib leeg hlub ib leeg, lub ntiaj teb thiaj li paub hais tias nej yog kuv cov thwj tim. No yog ua ntej Tswv Yexus yuav rov qab mus thiab. Tswv Yexus hais li no hais tias, yog nej ib leeg hlub ib leeg, mas lub ntiaj teb no thiaj li paub hais tias nej yog kuv cov thwj tim no na. Yog thaum peb build tau peb pawg ntseeg kom peb muaj txoj kev sib hlub thiab sib koom tes thiab sib pab, koj mob siab rau kuv thiab kuv mob siab rau koj, peb hlub zoo li yog ib tse neeg lawm tiag tiag. Uas peb tsis hlub los lawm qhov uas zoo li nyob uas ua tsis xam khib thiab ua lub neej zoo li peb hlub tau, peb pom tau, peb los tau lub kua muag, peb pub tau rau noj, pub tau rau hnav. Thaum no thiaj li qhia tau rau peb cov kwv tij neej tsa thiab cov tib neeg tsis tau ntseeg Vajtswv no hais tias lawv los ntseeg Vajtswv mas lawv yog ib xeem ub ib xeem no, tiam sis lawv los nyob lawv sib hlub tau tiag tiag. Lawv sib hlub tau li ib tse neeg. Thaum zoo li no thiaj qhia tau rau lawv hais tias lawv muaj Vajtswv tiag thiab Vajtswv nrog lawv nyob. Tswv Yexus thiaj hais tias yog nej ib leeg hlub ib leeg, lub ntiaj teb no thiaj paub hais tias nej yog kuv cov thwj tim no na. Mas kuv paub ntau zaus tej zaum peb tsis tau loj hlob txoj kev ntseeg, tej tus kuj loj hlob, tej tus kuj tsis tau loj hlob. Twb yog li no Vajtswv thiaj tseem kom niaj hnub muab Vajtswv txoj lus los qhia rau peb kom peb txawj ua lub neej loj hlob. Es peb yuav tau build peb lub neej, txoj kev ua neej, es peb los ua ib pawg ntseeg ces peb yeej tau sib hlub thiab sib pab, peb tej dej num thiaj mus tau. Yog ntawd lub sij hawm thaum peb tseem ua neej nyob, Vajtswv muab ib teg hauj lwm rau peb ua. Peb txhua txhua tug nyob hauv peb lub neej, Vajtswv ib leeg muab ib qho nkhij, muab ib txoj koob hmoov, lawv muab ib txoj kev hlub rau koj, saib koj yuav pab tau seem twg, koj yuav ua tau seem twg. Koj txawj thov Vajtswv rau neeg xwb los koj ua tus thov Vajtswv rau neeg los qhov ntawd twb yog ib qho zoo. Ok, peb mus kawm Vajtswv txoj lus ntxiv thiab nyob rau hauv 1 Kauleethaus tshooj 13 nqe 3 nws hais li no tias, Paulus hais ntxiv li no hais tias, txawm yog kuv yuav muab txhua yam uas kuv muaj pub rau lwm tus thiab muab tau kuv lub cev rau luag coj mus hlawv, los yog kuv tsis muaj kev hlub luag ces yeej tsis muaj tus nuj nqis dab tsi li. Nws hais li ntxiv li no tias txawm yog kuv muab ib puas tsav yam coj mus pub rau lwm tus los yog kuv tsis muaj txoj kev hlub luag, ces tej uas kuv ua ntawd yeej tsis muaj nuj nqis dab tsi li thiab. Yog ntawd kev hlub yog thawj thawj yam uas yuav tsum muaj nyob rau ntawm peb lub neej. Yuav tsum yog yam uas peb kawm tau thiab yog yam uas nyob hauv peb lub neej, es peb thiaj paub hais tias Tswv Yexus hlub kuv lawm, kuv yuav tau mus hlub lwm tus thiab mus pab lwm tus no na. Es peb yuav produce qhov kev hlub ntawd tawm mus rau lwm tus sab nraud. Kuv thiaj qhia ntau zaus rau peb tias peb yog ib co uas peb tab tom nyuam qhuav pib xwb. Vajtswv tej dej num peb tab tom nyuam qhuav pib xwb. Kuv pom hais tias peb pawg ntseeg tsis, kuv qhia no tsis tau mean hais peb tsis sib hlub, peb yeej sib hlub thiab sib pab kawg lawm, tab sis tej dej num nws tsis tau xaus li no, peb tseem yuav tau produce, tseem yuav tau ua ntxiv lawm tom ntej. Tsis tau hais tias txawm siv ua li ntawd ces twb txaus lawm, tab sis peb tseem tau ua tiag mus ntxiv. Ua ntej Vajtswv yuav foom koob hmoov los rau ib co tib neeg twg na, los yog ob niam txiv twg na, muab piv li ntawd, zoo li ob niam txiv twg los yog ib pawg neeg twg, mas pawg neeg ntawd lawv yuav tsum ntshaw txoj kev ua zoo, txoj kev sib koom tes thiab txoj kev hlub ntawd, lawv yuav tsum ntshaw qhov ntawd tshaj li lawv ntshaw lwm yam. Mas thaum Vajtswv pom hais tias lawv yog ib co neeg ntshaw zoo li ntawd mas Vajtswv thiaj li yuav bless los. Piv txwv li hais tias nej yuav yuav ib lub tsev no mas yog hais tias nej tsis muaj ib qho nyiaj no mas luag yeej tsis muab ib qho, nej mus thov nyiaj los luag tsis qiv nyiaj rau nej, tab sis yuav tsum yog nej ob niam txiv no mas nej yeej sib hlub thiab nej tias wb yeej xej tau npaum no nyiaj lawm, qhov no yog wb qhov uas wb xej tau, wb vim wb ntshaw qhov no wb xej xej qhov no mas wb yuav coj los yuav qhov no. Thaum luag pom li no mas luag thiaj li qiv ib co nyiaj coj los rau yus yuav tsev thiab. Los yog thaum Vajtswv pom hais tias yus ob niam txiv no yeej ntshaw txoj kev zoo, niam peem niam txiv peem txiv, sib hlub tiag tiag, tsoo tas zaj tas zog thiab nkawd yeej yog sib hlub es yuav sib pab ua nkawd lub neej kom zoo tiag tiag, Vajtswv yuav bless los rau nkawd. Tiam sis yog thaum Vajtswv pom nkawd es nkawd ho tsis txawj sib hlub, sib cav sib ceg los yog sib ntaus li ub li no ces tej koob hmoov uas Vajtswv foom pub los rau nkawd lub neej los tsis muaj lawm thiab. Yog no ib pawg ntseeg uas nws loj hlob mas yog los ntawm qhov uas lawv sib koom tes thiab lawv ntshaw qhov zoo. Txoj kev zoo ntawd txhob tos luag ua rau yus, tab sis yus yog tus yuav tsum xub ua rau luag, tawm ntawm yus mus rau luag no. Yus xub tawm ntawm yus mus rau luag, ces thiaj li txhob cia luag ua rau yus es yus pheej nyob tos, yus ua tos kom luag hlub yus thiab luag pab yus xwb. Tab sis yus yuav tsum yog tus hlub luag thiab pab luag. Rau qhov kuv twb qhia ntau zaus tias Vaj Lug Kub tau qhia hais tias qhov nuj nqis uas peb them tsis paub tag yog txoj kev hlub no na, yog txoj kev hlub. Es txoj kev hlub yog cov nuj nqis uas peb yeej them tsis paub tag. Ces yog li ntawd yog ua ntej peb yuav mus ua tau Vajtswv tej dej num nthuav mus rau sab nraud yog los ntawm peb uas peb rov qab los qhia peb tsev tib neeg, qhia li peb tej me tub me nyuam. Zoo li peb tsev neeg peb rov qab los build peb tsev neeg thiab qhia li peb tej me tub me nyuam kom peb txawj ua lub neej hlub, txawj ua lub neej sib xeeb, txawj ua lub neej sib to taub, txawj sib hlub sib pab sib koom tes. Thaum peb ua li no lawm ces qhov kev hlub ntawd nws yuav nthuav dav zuj zus tuaj. Nyob rau hauv 1 Kauleethaus tshooj 13 nqe 4 txog nqe 6 nws hais li no tias, tus uas hlub luag nws ua tau siab ntev, nws pab luag, nws tsis ntxub leej twg, nws tsis khav theeb, thiab nws paub cai, nws ua siab dawb siab zoo, nws tsis ua siab hlob, nws tsis chim sai, nws tsis nco ntsoov luag tej kev txhaum rau nruab siab, nws tsis nyiam qhov phem qhov qias, tab sis nws nyiam qhov ncaj ncees. Tus uas hlub luag nws nyiaj tau ib puas tsav yam thiab nws muab siab rau ntseeg thiab tso siab thiab ua siab ntev mus li. Nws hais li ntawd. Qhov no yog nyob 1 Kauleethaus tshooj 13. Vajtswv txoj lus thiaj qhia tias tus uas hlub luag nws ua tau siab ntev, nws pab luag, nws tsis ntxub leej twg, nws tsis khav theeb, nws paub cai, nws ua siab dawb siab zoo, nws hlub, nws tsis chim sai, nws tsis nco ntsoov luag tej kev txhaum. Nco ntsoov hais tias tam sim no peb cov ntseeg peb tseem tab tom zoo li txoj kev peb tab tom taug mus, tiam sis yuav muaj ntau yam uas nws dab ntxwg nyoog muab coj los cuab peb txoj hau kev. Tab sis mas cov ntawd peb yuav pass cov ntawd kom dhau mus, peb yuav pass cov ntawd kom dhau. Zoo li cov neeg uas lawv mus kawm ntawv no mas nws yuav muaj ib co test rau lawv na. Nws muaj ib co test rau lawv mas lawv yuav tsum pass cov ntawd zuj zus zuj zus mus. Txhua yam ntawd yuav ua kom koj dhau ib yam zuj zus, dhau ib yam zuj zus, dhau ib yam zuj zus. Ces yog tam sim no peb txoj kev uas peb mus rau Vajtswv lub teb chaws ces nws yuav muaj cov kev ntawd los rau peb es kom peb yuav tsum phaj ib yam zuj zus. Txhua yam txawm yog peb raug qhov nyuaj, raug kev txom nyem, raug qhov zoo li cas los tej ntawd yog tej kev uas Vajtswv yuav pub rau peb kom peb txawj nyob ti Vajtswv thiab kom peb hla dhau tej teeb meem ntawd ib yam zuj zus mus, es kom peb dhau mus ib tug neeg uas zoo nkaus li kws, zoo li tus neeg uas nws cia li ntaus es tsis mob lawm no los mas. Nej pom hais tias lawv cov neeg uas mus ntaus npov xeem los yog lawv mus sib ntaus los xij, mas lawv cov ntawd mas lawv raug xob na, lawv raug xob mas, mas nws yuav tsum ua ua kom thaum twg ntaus tsis hnov mob lawm mas nws mus ntaus, mas ntaus luag mas nws thiaj yeej luag. Ho yog thaum ib ob teg xwb tseem hnov hnov mob no ces thaum ntawd mus ntaus tsis yeej luag thiab no na. Mas muaj ntau zaus nej pom lawv cov uas lawv mus xyaum ntaus kung fu na yom, mas ua ntej lawv yuav coj nws mus ntaus mas lawv yuav tau rov qab los xub nrog tus a cas. Xub nrog tus a cas mas yog hais tias nws xub nrog tus a cas ho nws ntaus tau lawm mas lawv thiaj tso siab nws mus. Ho yog nws los xub a cas es ob nyuag tuam ploj xwb nws twb swb lawm no ces lawv tsis tau tso siab, tau rov qab xob ntxiv no. Ces muaj ntau zaus no ces peb raug kev test thiab rau Vajtswv yuav sim saib peb puas mob siab ntseeg thiab rau qhov Vajluskub qhia nyob nraum Petus, nyob nraum 1 Petus thiab 1 Yauhas nraud hais txog peb txoj kev ntseeg uas nws yuav muab peb txoj kev ntseeg sim li sim nyiaj sim kub thiab no na yog. Ces yog li ntawd nws yuav muaj tej yam rau li ntawd los sim saib peb puas mob siab ntseeg tiag thiab no na. Txawm yog peb muaj mob muaj nkeeg me ntsis los yuav tau muaj kev cia siab rau Vajtswv. Txawm yog peb raug ntau yam kev nyuaj siab los peb yuav tau thov Vajtswv pab peb thiab, es kom peb nyiaj tau dhau tej ntawd thiab. Nyob rau 1 Kauleethaus tshooj 13 nqe 13 nws hais li no ntxiv tias, nim no tseem muaj peb yam uas yuav nyob mus ib txhis, peb yam ntawd yog kev ntseeg, kev vam thiab kev cia siab, thiab kev hlub. Tab sis kev hlub yog yam uas zoo dua ntais huv tib si no, yam tseem ceeb dua ntais huv tib si no na. Ces nej pom hais tias kev hlub yog yam tseem ceeb tshaj plaws uas peb los ua neej nyob rau lub ntiaj teb no. Yog tias tsis muaj kev hlub lawm ces ua neeg nyob tsis zoo dab tsi lawm no na. Ok, nej pom tej tib neeg uas lawv xum tuag lawm no ces txhais tias lawv nyob lub ntiaj teb no ces tsis tshuav dab tsi zoo lawm no los mas. Ok, muaj ib txhia txij nkawm los yog muaj ib txhia tib neeg, ces yog lawv thaum lawv pom tias txoj kev ua neej nyob lub ntiaj teb tsis tshuav dab tsi zoo lawm no ces txhais tias yog tsis muaj kev hlub lawm xwb no na. Yog muaj kev hlub lawm no ces txawm tsis muaj dab tsi los nyob tau no. Txawm koj tsis muaj nyiaj los koj yeej nyob tau, koj tsis muaj kev txawj ntse los koj nyob tau, koj tsis vam meej los koj nyob tau, vim rau qhov yog muaj kev hlub lawm. Ho yog hais tias koj txawm muaj nyiaj los tsis muaj kev hlub lawm ces tsis muaj nqis. Koj txawm txawj ntse los yog tsis muaj kev hlub lawm ces tsis muaj nqis thiab. Yog li ntawd mas kev hlub yog yam uas tseem ceeb tshaj plaws. Es Vajtswv thiaj qhia hais tias kev hlub yog yam uas tseem ceeb tshaj plaws. Es kev hlub yog qhov uas yog tus khij ntawm txoj kev ua neej. Yog tsis muaj txoj kev hlub lawm ces nws tsis muaj tus khij uas yuav qhib tau neeg lub siab kom tib neeg uas lub siab nyob ruaj khov, es tib neeg muaj kev cia siab rau yav tom ntej. Nyob rau 1 Yauhas tshooj 4 nqe 7 nws thiaj hais li no ntxiv tias, cov kwv tij uas kuv hlub, peb ib leeg yuav tsum hlub ib leeg, rau qhov Vajtswv yog tus uas pub txoj kev hlub thiab ua rau peb txawj sib hlub. Tus uas muaj lub siab hlub luag, tus ntawd nws yog Vajtswv lub me nyuam thiab nws paub Vajtswv. Nws hais li ntawd, no yog Vajtswv txoj lus thiab. Vajtswv thiaj tias, cov kwv tij, peb ib leeg yuav tsum hlub ib leeg, rau qhov Vajtswv yog tus uas pub txoj kev hlub ntawd rau peb thiab ua rau peb txawj sib hlub. Qhov peb los nyob tau ua ke es peb txawj sib hlub no, nws tsis yog vim koj txawj hlub kuv txawj hlub, tab sis vim txoj kev hlub uas yog los ntawm Vajtswv los, es Vajtswv pub rau peb, es peb thiaj los nyob tau zoo li ib co ib tse neeg. Thaum ib tug twg muaj kev txom nyem, sawv Vaj Lug Kub tau qhia tias ib tug twg muaj kev txom nyem peb sawv daws txom nyem, tab sis thaum ib tug twg muaj kev tau zoo peb sawv daws tau zoo. Muaj ib tug zoo siab peb sawv daws zoo siab, tiam sis muaj ib tug nws nyuaj siab peb sawv daws nyuaj siab, nws hais li ntawd. Ces yog thaum peb los ua tau ib tse neeg rau ntawm Vajtswv lawm, es nco ntsoov hais tias txoj kev hlub yog qhov tseem ceeb tshaj plaws rau peb lub neej txoj hau kev uas peb los ua neej rau tiam no. Es peb yuav tsum saib txoj kev sib hlub ntawd yog ib qho tseem ceeb rau peb, es sib txhawb ntawm txoj kev ntseeg, sib txhawb ntawm txoj kev ua neej, thiab sib txhawb ntawm txoj kev uas kom peb ib tug txawj txhawb ib tug. Nyob li tej niam tsev txiv tsev yog ib tug tsis txawj txhawb ib tug lawm, tau nrhiav sij hawm peb tuaj sib tham sib raug zoo hais tias koj muaj kev nyuaj siab dab tsi, puas nij peb thov Vajtswv pab rau koj. Ces yog yus muaj yam dab tsi no los yuav tau qhia thiab. Yog thaum luag ho qhia rau yus lawm no sawv daws yuav tau sib zog thov Vajtswv pab rau tus ntawd kom nws dim ntawm txoj kev nyuaj siab. Tiam sis txhob muab nws tej kev uas nws ho nyuaj siab ntawd coj mus tham pem rau sab nraud. Yog yus ua ntawd ces yog yus tsis hlub nws thiab. Tab sis mas yuav tsum pom txog nws qhov kev uas nws lonely nyob hauv nws lub siab uas nws raug kev nyuaj siab. Yog thaum peb ua tau ib co neeg zoo li no lawm mas peb cia siab na, kuv los cia siab rau koj, koj cia siab rau kuv. Kuv muaj kev nyuaj siab kuv xam maj qhia tau kuv qhov kev nyuaj siab rau koj. Koj muaj kev nyuaj siab koj xam maj qhia tau koj qhov kev nyuaj siab rau kuv. Thaum zoo li no ces peb thiaj sib txhawb tau thiab peb thov Vajtswv pab rau tej kev nyuaj uas los ntawm peb raug tej zoo li ntawd. Ces ua rau peb txoj kev ntseeg, txoj kev ua kwv ua tij thiab txoj kev los nyob ua ke ua rau qhov ntawd zoo li peb nyob tau ruaj khov. Ntawd yog txoj kev sib hlub. Kev sib hlub nws muaj ntau ntau yam ua rau peb. Kev sib hlub kuj yog los ntawm kev sib raug zoo thiab, los ntawm kev muaj ib siab ob qig thiab, los ntawm kev muaj tshoob muaj kos thiab, los ntawm kev noj kev haus thiab, los ntawm kev muaj mob muaj nkeeg thiab, los ntawm kev sib pab ua dej ua num hauv tshawj thiab, los ntawm txhua txhua yam tag nrho ntawd cov kev ntau ntau yam kev hlub mas nws put together. Ces kev hlub no mas nws tsis yog ib yam xwb hais tias kuv tsis muaj pub rau koj noj ces ntshe kuv tsis hlub koj, nws tsis yog. Nws kuj yog thiab. Nws muaj ntau ntau yam kev hlub, kev hlub yog los ntawm ntau ntau yam kawg nkaus uas peb los ua neej nyob rau ntawm Vajtswv. Yog li ntawd mas thaum peb muaj cov tib neeg uas li kuv hais muaj mob muaj nkeeg, peb sawv daws koom siab thov Vajtswv rau tus muaj mob muaj nkeeg ntawd. Thaum muaj ib tug twg muaj kev nyuaj siab los qhia, peb sawv daws thov Vajtswv pab rau tus ntawd, es peb thiaj li sib txhawb tau. Es nco ntsoov hais tias thaum peb pom ib tug twg tsaug muag los peb txhob tos xib fwb xwb. Nyob li peb muaj ib co txiv tsev los yuav tau hu tias koj muaj, yog txiv tsev nyuaj siab los thawj txiv tsev yuav tau hu tias koj muaj kev nyuaj siab dab tsi, los yog cov txiv tsev ntawd ib tug twg yuav tau hu tias koj muaj kev nyuaj siab dab tsi, ntu no cas tsis pom koj tuaj tshawj lawm es koj puas muaj kev nyuaj siab dab tsi. Peb yeej xam maj hu tau nug peb cov txiv tsev mus. Peb cov niam tsev ib tug twg muaj kev nyuaj siab lawm, txhob tos tus thawj niam tsev thiab xwb, tej zaum nws busy. Tab sis peb pom nws nyuaj siab peb yuav tau nug tias koj muaj kev nyuaj siab dab tsi, cas ntu no tsis pom koj tuaj tshawj lawm, es koj muaj kev nyuaj siab dab tsi, koj puas need help thiab koj puas need peb thov Vajtswv rau koj. Tej no los yog kev hlub tag nrho. Ces thaum nws ho muaj yam dab tsi los qhia tau rau, ok, tus no muaj kev nyuaj siab na, peb sawv daws koom siab thov Vajtswv pab rau tus no na. Nws zoo li ntawd. Ces yog li no peb txoj kev uas peb los ua neej rau ntawm Vajtswv mas nws muaj ntau ntau yam los ntawm txoj kev hlub uas peb yuav build txoj kev hlub li ntawd. Es kom peb cov neeg tam sim no, tej tus uas nws tsis tuaj tshawj lawm los peb yuav tau nug, yog txiv tsev los cov txiv tsev yuav tau nug tias cas tsis pom tuaj lawm es koj puas nyob zoo, es koj puas muaj kev nyuaj siab. Txhob tos xib fwb xwb, rau qhov xib fwb hauj lwm ntau ntau ces xib fwb yeej tsis khoom li. Ces everything yog nej tos xib fwb xwb no ces xib fwb tsis khoom li os. Ces yog hais tias cov neeg muaj mob muaj nkeeg lawm no los, thaum xib fwb tsis nyob lawm los ib tug twg paub los tshaj tawm kiag tias ok, peb muaj ib tug neeg no muaj mob pw hoo maum na, xib fwb tsis nyob lawm tab sis peb thov Vajtswv rau na. No ces muaj ib tug hais li ntawd xwb los sawv daws tau mus thiab no na. Mas txoj kev hlub mas txhua txhua yam mas Vajtswv pub peb los ua ke lawm ces txhob tos xib fwb ib leeg xwb es xib fwb kov tsis yeej. Ces peb txhua tug peb muaj nab thij lais pes xoj los ntawm peb tsev neeg, los ntawm peb pawg ntseeg. Nyob li tam sim no ib co tsis tuaj tshawj, cov niam tsev leej twg nyob ze tau hu xov tooj mus nug, cov txiv tsev ho muaj kev nyuaj siab, cov txiv tsev leej twg nyob ze hu xov tooj mus nug ho mus txhawb mus xyuas kom nws tuaj tshawj. Nws tsaug muag dab tsi ua zoo mus txhawb nws thiab qhia nws kom nws tuaj tshawj. Yog thaum peb ua ib tsev tib neeg peb sib hlub peb sib txhawb li no lawm, Vajtswv yuav pom tias lawv pawg ntseeg lawv yog ib co neeg uas lawv pom txoj kev sib hlub loj tshaj dua li lwm yam. Yog ces Vajtswv yuav bless rau peb kom peb loj hlob zuj zus, es kom peb thiaj li yuav tawg tau paj txi tau txiv, es kom peb thiaj ua tau lub teeb ci es peb yuav mus pab tau rau lwm tus sab nraud. Thaum zoo li no mas peb thiaj li ua tau ib co neeg uas nws healthy rau ntawm Vajtswv, es peb ua tau ib co tib neeg uas nws sib hlub rau ntawm Vajtswv. Mas tshaj plaws nco ntsoov hais tias peb los ua neej nyob ces Vajtswv yog tus uas pub txoj kev hlub rau peb, es peb yuav tau build txoj kev hlub ntawd kom loj tshaj. Thaum twg muaj ib tug twg tsis hais niam tsev cav ib qho dab tsi los, cov thawj niam tsev yuav tau mus koom, yog thawj niam tsev cav ib qho dab tsi los, peb txawm yog tus txij qaib txij de tus zoo li cas los nws yog peb tsa nws ua thawj lawm sawv daws tau koom. Txawm yog txiv tsev peb tsa tau nws los tus txij qaib txij de tus nws txawm yog txawj li cas xwb los yog nws ib lo hu lawm peb yuav tau mus koom. Thaum peb ua ib co tib neeg peb sib fwm li no na, mas thaum no peb thiaj dhau ib co tib neeg mloog lus. Mas txhob ua li uas, txhob ua cov neeg ntseeg khav theeb na. Kuv twb paub paub lawm kuv tsis mus ua, kav liam lawm, kuv tsis nyiam na qhov ntawd na. No txhob ua li ntawd na. Niam tsev cav los yuav tsum tau mus, txiv tsev cav los tsum tau mus, txawm yog yus paub tshaj los yuav tau mus, qhov yus mus ntawd twb txhawb luag lawm. Txhob tias tej ntawd xwb yog kuv twb paub paub lawm, kav liam kuv tsis nyiam, lawv mus lawm. Yus ua li no yog ib tug neeg uas zoo li yus ua hauj lwm rau yus tus kheej xwb, yus tsis hlub luag, tsis pab luag, tsis txhawb luag. Tsa tau cov thawj coj los tus zoo li cas nws cav li cas lawv sawv daws tau mus koom, tsis hais niam tsev txiv tsev, tsis hais thawj coj tub ntxhais hluas, tsis hais cov young adult, cov zoo li cas los puas chawj. Txhob tias o xwb twb tsis kom peb mus ces peb tsis mus, tab sis twb tsa cov thawj coj lawv yog cov los khiav dej num pab rau lawv, pab rau peb sawv daws. Ces peb tau sib fwm li no. Es yus txhob muab yus qhov tseem tseem ceeb, peb cov hauj lwm li ntawd peb cav nws twb tsis yog tias tas hnub tab sis muaj tej lub sij hawm xwb. Es peb ua cov tib neeg ces peb txawj txo hwj chim peb sib fwm li no ces Vajtswv thiaj li foom koob hmoov rau peb pawg ntseeg. Nej puas ntshaw kev hlub mas? Nej puas xav kom luag hlub yus mas, kom luag txhawb yus mas? Nej puas nij mas? Kuv nij os. Yog nej tsis txhawb kuv ces kuv qaug zog. Nej puas ntseeg ntawd mas? Yog kuv tsis txhawb nej ces nej qaug zog puas yog? Thaum yog nej tsis txhawb tus ntawd ces tus ntawd yeej qaug zog na. Yog ua neej nyob ces yuav tau sib txhawb, tau sib hlub na. Peb nij, yog nqaij tawv ces peb nij sib txhawb os, peb nij sib pab os, es peb thiaj li ua tau lub neej mus deb os. Nej paub lub ntiaj teb no twb yog vim lub ntiaj teb no nyias ua rau nyias xwb es Vajtswv thiaj los tuag es kom peb saib Tswv Yexus tib leeg xwb na. Es peb pom hais tias nws txoj kev hlub loj tshaj rau txhua yam na. Ces peb tsis yog yuav hlub cov nyob teb chaws no xwb, cov uas nyob txawv teb chaws los peb tseem yuav mus hlub lawv mus pab lawv. Nej pom muaj ib co Hmoob txom txom nyem nyob txawv teb chaws lawv tsis paub Vajtswv. Lawv nqhis Vajtswv txoj lus kawg nkaus, lawv tshaib nqhis Vajtswv txoj lus kawg nkaus. Rau siab ntso peb cov no peb tseem tau tawm mus tshaj Vajtswv txoj moo zoo tib yam. Peb cov nyob lub teb chaws no mas peb tau tau zoo kawg nkaus. Qhov peb tsis mob siab ces yog peb tau tau zoo, peb tau zoo dhau. Nej ntsia neeg thaum neeg raug kev txom nyem mas neeg mam ntseeg Vajtswv os. Ho thaum lawv tau tau zoo mas lawv hnov qab Vajtswv lawm. Thaum xwb Tshaj Moo tuaj qhia ib zaug xwb Tshaj Moo tias peb cov no tau zoo dhau na, noj nqaij yeej npo tsis txog daim hauv qab na. Puas yog? Rau qhov peb tau zoo dhau na ces peb noj nqaij peb twb npo tsis txog daim hauv qab na. Zaub mov noj tsis tag, sim neej ris tsho mas tsis muaj chaw khuam, khau mas npaum nkaus li tom lab thiab xwb. Puas yog? Ib leeg xya yim txhais 10 txhais 10 tawm txhais kuj muaj. Cov poj niam cov khau mas ntau tshaj plaws, thiab cov ris tsho mas poj niam cov mas ntau tshaj plaws thiab os, puas yog? Txiv neej cov mas tseem tsawg os, poj niam li mas tiab los muaj, khaub ncaws Hmoob los muaj, ris ntev ris luv los muaj, ris zoo li cas los muaj, puas yog? Ho txiv neej li mas nws tsis muaj tiab lawm ces nws tsawg lawm, nws muaj ris xwb. Ces yog poj niam mas nws muaj khau luj thiab, khau qis thiab, khau khiab thiab, khau txij nej suj li ub no thiab no ces poj niam cov mas ntau tshaj txiv neej cov thiab. Peb teb chaws no peb nplua nuj dhau, xa ib co rau cov txom txom nyem tim ub thiab. Cov, muaj cov neeg txom txom nyem tim ub kawg nkaus thiab peb yuav tau hlub thiab. Kuv pom rau cov uas lawv cov teb chaws tam sim no muaj kev sib ntaus sib tua na, es lawv tshaib tshaib nqhis nqhis na, es muaj ib co me nyuam niam txiv tuag tag, es lawv txom txom nyem. Cov zoo li ntawd los yog muaj chaw xa nyiaj los peb tau xa nyiaj mus pab rau tej qhov chaw ntawd lawv coj mus pab rau cov neeg zoo li ntawd thiab. Rau qhov peb nyob teb chaws no mas peb nplua nuj, peb noj seem noj so noj tsis tag, zaub mov noj tsis tag, hliv pov pawg lug rau thoob khib nyiab. Peb thoob khib nyiab mas ntim qub zaub qub mov ntau li ntau. Nej paub thaum peb nyob teb chaws Nplog mas peb txom txom nyem kawg nkaus, tham txog cov me nyuam ntsuag na. Tham txog cov me nyuam ntsuag mas sim neej mus nyob ntawm luag tej taw rooj es uas nqhis nqhis es luag noj es yus nqos aub ncaug. es luag tsis pub rau noj. Yog li ntawd peb txoj kev los ua neej nyob es Vajtswv hlub peb kawg nkaus li, Vajtswv thiaj coj peb tuaj nyob rau lub teb chaws no. Es nim no peb muaj noj seem noj so noj tsis tag, es peb ho xam pom cov zoo li ntawd thiab rau siab ntso ua peb tej hauj lwm, Vajtswv tej hauj lwm, es yuav mus pab cov txom txom nyem zoo li ntawd thiab no, kom lawv los paub Vajtswv thiab. Nej pom lub teb chaws Haiti thaum uas lub Matthew hurricane es nws los raug tid los, cov tib neeg txom nyem tsis tseem xa cov tib neeg teb chaws no mus pab lawv rau cov tib neeg tid. Thiab cov tib neeg txom txom nyem, peb cov Hmoob puas muaj cov volunteer mus pab es cov tib neeg muaj mob muaj nkeeg mob phem phem, peb mus tu lawv thiab mus pub zaub pub mov rau noj, mus ntxuav lawv mus tu lawv? Cov Meskas lawv muaj cov no. Cov no los peb yeej tseem yuav tau mus ua thiab no. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb cov ntseeg thiab nco ntsoov hais tias Vajtswv txoj kev hlub yog lub hom phiaj qhov loj tshaj plaws rau peb uas peb yuav tau sib koom siab sib koom tes ua Vajtswv tes hauj lwm, es peb thiaj li yuav ua tau lub teeb ci thiab peb thiaj mus pab tau rau cov uas txom txom nyem uas niaj hnub no lawv tsis tau hnov Vajtswv txoj moo zoo na. Tam sim no peb los rau hauv Hmoob AG lawm ces peb yuav siv zog ua Vajtswv tej dej num kom yuav nthuav dav zuj zus mus thiab. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb cov ntseeg. Nej sawv daws sawv ntsug peb thov Vajtswv ua ke. Peb tug Vajtswv, koj yog peb tus Tswv uas puv npo txoj kev hlub uas koj tau muab koj Leej Tub Tswv Yexus los tuag saum tus ntoo khaub lig, qhia rau peb tib neeg ntiaj teb hais tias Vajtswv, tsis muaj ib yam dab tsi uas yuav cawm tau peb thiab pab tau peb, tab sis yuav tsum yog koj Leej Tub ntawm koj lub xub ntiag uas koj hlub tshaj plaws, uas mob koj lub siab tshaj plaws, uas koj muab kiag koj Leej Tub ntawd coj los tuag saum tus ntoo khaub lig los theej peb tib neeg ntiaj teb lub txhoj, es thiaj los nyob tau peb qhov chaw txom nyem thiab thiaj los pab tau peb kom peb dim tau rov qab los cuag koj uas los tau txoj sia nyob mus ib txhis. Es peb ua tsaug rau koj txoj lus uas hnub no koj muab coj los qhia txhawb rau peb uas yog koj cov me nyuam. Es Vajtswv, cia koj txoj lus no yuav txeem thiab nkag rau peb, yuav txhawb peb txhua tus lub dag lub zog, yuav pub rau peb kom peb muaj lub peev xwm muaj lub zog, peb khaws tau coj los ua peb lub neej kom yuav loj hlob tawg paj txi txiv rau yav tom ntej, kom peb txawj ua lub neej rau koj tau ntsej tau muag thiab tau koob hmoov los ntawm koj. Es Vajtswv, kom peb ua tau lub teeb ci, es peb yuav coj tau coob leej ntau tus los cuag koj. Tshuav coob leej ntau tus nyob qab roob qab hav txom nyem quaj ntsuag uas lawv tsis tau paub koj, lawv tseem ua lub neej tsaus ntuj nti. Es Vajtswv, koj foom koob hmoov rau peb pawg ntseeg ntawm no kom peb yuav ua tau lub teeb ci es peb yuav mus pab tau cov tib neeg zoo li ntawd los cuag koj. Es koj foom koob hmoov rau koj cov me tub me nyuam, tej niam tsev txiv tsev txhua tus, txhawb txhua tus lub dag lub zog, tus uas tsaus muag, tus uas tag kev cia siab, tus uas muaj mob muaj nkeeg, tus uas lawv tsis paub ua lawv lub neej ntawm txoj kev ntseeg, los yog tus uas lawv txom nyem sab twg seem twg los koj tseem yuav hlub peb thiab txhawb peb txhua tus tib si, kom peb txawj ua lub neej rau ntawm koj. Es Vajtswv, lub sij hawm thaum xaus no peb thiaj muab peb txhua leej txhua tus no fiab cog rau koj, es peb ua Tswv Yexus koj tsaug. Amees.